Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Хсызгон мын у, кӕй байкодтат телевизортӕ, уый нысан кӕны, кӕй ссис уӕ уарзондӕр алӕвӕрд. Абон мах фӕуазӕг стӕм цины стъӕлфӕнтӕ агурӕг, ӕнудӕсӕм рӕвдауӕндонмӕ. Ацы рӕвдауӕндон кӕд нырма раджы сырӕзтис, уӕддӕр сывӕллӕтты бафӕндыдис, цӕмӕй райсой хайад налӕвӕрды. Бар нын раттут райдам нӕ хъазт. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕввахсдӕр бабадут телевизортӕм, уыдзӕнис нӕм тынг цымыдисон налӕвӕрды хайад исынц дыууӕ командӕйы. Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Гӕлӕбутӕ! Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Гӕлӕбутӕ, нӕ дыккаг командӕ та? Бӕлон! Нӕ дыккаг командӕ та хуыйны Бӕлон. Уыдон цӕттӕ сты дыууӕ дӕр фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ, фӕлӕ алцӕйемӕ семӕ базонгӕ уӕм. Валиева Алеша Инала фырт. Летчикӕй. Самолеты тӕхджы. Ӕз дӕн Адриана Кудеева. Куысты мӕн фӕнды уон ахуырнаг. Учить кӕнджан. Дицъеты. Курумбегты Сӕрмӕт Игоры фырт. Пожалуйста. Учить кӕнджан пожал. Рисовать кӕнын. Настя. Мӕ кӕмӕй дӕ, Настя? Къочев. Мӕ куыстырӕ цыдзынӕ? Уӕд ӕз та машинӕйы къатъӕдз кӕндзӕн. Ӕз дӕм Табуты Алана Генайы чызг. Кӕстӕр уӕд дохтырӕй уыдзӕн. Мӕ цӕмӕн цӕрдзынӕ дохтырӕй? Лечиться кӕндзӕн. Кӕй? Сывӕллӕтты ви? Сывӕллӕтты. Мӕнӕ уыд Джиоты Балцаг Сосры фырт. Мӕ куыстырӕй уӕд? Пожалия. Мӕ цӕрдзынӕ? Пожалуйста, скачанат. Потом Мария Очкити Мария Роландовичезга. Мӕ куыстырӕй уӕд? Мастер маникюрӕ. Знак Настя чызг. Мӕ куыстырӕй цудзынӕ, Настя? Дохтурӕй. Мӕ цӕрдзынӕ дохтурӕй? Буду зубы лечить. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ командӕтӕн ис девизтӕ дӕр. Куыд у уӕ девиз? У команды есть девиз «Никогда не падай вниз!» Ахӕм сӕ девиз команда Гӕлӕбутӕн, команда Бӕлонӕн та? Мы веселые друзья, друг без друга нам нельзя. И девиз у нас простой, друг за друга мы горой. Ахӕм сӕ девиз команда Бӕлонӕн дӕр цӕттӕ стут хъазынмӕ? Ое! Нӕ фыццаг раунд у циу-циутӕ хъазӕм, хъусӕм. Нӕу мыстулӕг, нӕу цъӕх уыры, хуынкъӕй сусӕгӕй сбыры, хоры гагатӕй цы ссары, уыдон бамбӕхсы нӕ цары. Дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз хъазынц, рӕстӕг ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Бӕлон. Хъарм, фӕлмӕн кӕрц дары къонайыл хуыссы, аргъӕуттӕ мысы. Гӕды загътой команда Бӕлон ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. У мӕ ном мӕ уӕлӕ фыст, алыгъди мӕ тӕфсӕй хъызт. Лӕг та раласта йӕ кӕрц, дуне райхъал, райхъал ӕрдз. Зарынц булӕмӕргътӕ доны хсӕв, баруад адаргъ бон, гутон адардта хуымон. Уалдзӕг! Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕг ӕрбалыгъдысты. Уалдзӕг загътой командӕ Гӕлӕбутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Сырд нӕу, маргъ нӕу, хӕссы фат, тӕхы хъӕргӕнгӕ, чи амары, уый туг акӕлы. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, къогъо загътой командӕ Гӕлӕбу ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Бӕлас бырынкъӕй рӕхойы, раст цыма зӕгӕлтӕ хойы, сау йӕхӕдӕг сырх йӕ худ, сысджытӕ йӕ дзӕцц йӕ уд. Къатхон! Къатхон! Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, загътой къатхой ӕмӕ дыууӕтӕн дӕр сӕ дзуапп у раст. Йӕ цыд гӕпп-гӕпп, йӕ дзых къӕппӕг, йӕ хӕдзар доны зарын дӕр зоны. Хӕфс! Тынг хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр, хӕфс загътой командӕ Гӕлӕбутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уӕдӕ фӕцис нӕ фыццаг раунд, ныр та у нӕ дыккаг раунд, кӕцы нын у хинӕйдзаг фарстытӕ. Хӕдтӕхӕг цы ми кӕны, тӕхы, цӕуы ӕви лидзы? Тӕхы! Тӕхы, загътой командӕ Гӕлӕбутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Цӕмӕн нӕ хъӕуы фындз? Улӕфынӕн, кӕсынӕн ӕви хъусынӕн? Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, загътой улӕфынӕн ӕмӕ дыууӕтӕн дӕр сӕ дзуапп у раст. Зымӕг нӕм лӕвӕрттимӕ чи рбацӕуы, митын дада, тӕрхъус ӕви рувас? Митын дада! Митын дада! Митын дада! Дыууӕ командӕ дӕр сӕ дзуапп уыдис раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Бӕлон. Иуыл сайӕгой дӕр цӕрӕгой, рувас, фыс ӕви уызы? Рувас! Рувас! Рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты дыууӕ командӕ дӕр. Рувас загътой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Бӕлон. Ныр та у ӕртыккаг раунд, кӕцы нын у ныв кӕнын. Уымӕн ис стыр хъустӕ, мӕн ис фӕлмӕн къӕдзил. Цы у? Нӕ рауныв кӕнын йӕ дзуапп уыдис тӕрхъус, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст, тынг рӕсугъдӕй нынныв кодтой. Ныр та у нӕ раунд базон-базон ацы къоппӕй мидӕг цыдӕр издӕрӕй нӕ зоны фенунӕй. Ныкӕсон йӕ мидӕг Хъӕды цӕры стыр хъустӕй, ни фӕлмӕн къӕдзилы, ни Сисонӕй. Мӕнӕ кӕми тӕрхъус. Нӕ раунд базон-базон йӕ дзуапп уыдис тӕрхъус. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Бӕлон. Ныр та у нӕ раунд эстафетӕ хъазӕм. Райдыдтам. Тынг хорз арӕхстдзинад равдыстой дыууӕ командӕйы дӕр, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбу. Ныр та у ахуыргӕнджыты хъазт хъазӕм. Райдыдта. Хорз ахъазыдысты дыууӕ ахуыргӕнӕджы дӕр, цӕй сын базонӕм сӕ хыгъд. Фыццаг нымайӕм командӕ Бӕлонӕн. 13 сты команда Бӕлонӕн, цӕй ма банымайӕм команда Гӕлӕбуйӕн. Ыстӕс, ӕнудӕс, ӕнудӕс, ссӕдз. 20 та сты командӕ Гӕлӕбуйӕн, нӕ раунд ахуыргӕнджытӕ рамбылдтой командӕ Гӕлӕбу. Уӕдӕ уӕдӕ налӕвӕрд бахӕццӕ финалмӕ, нӕ финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ, уый хъуамӕ командӕтӕ ныффыссой. Уымӕй кӕнӕ мах хъусгӕ. Нӕ финалы дзырд уыдис хъус, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ цы, Кӕд ӕй зыгъуыммӕты ныффыстой, уӕддӕр ӕй дыууӕ командӕ дӕр ныффыстой раст. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз ахъазыдысты, цӕй ма базонӕм командӕтӕ сӕ хыгъд фыццаг уал базонӕм командӕ Бӕлоны хыгъд. Нымайӕм иу, Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст. Фараст. Фараст сты командӕ Бӕлонӕн. Ныр та нымайӕм командӕ Гӕлӕбуйӕн. Нымайӕм иумӕ иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст, дӕс. Дӕс та сты командӕ Гӕлӕбуйӕн. Нӕ. Нӕ абоны алӕвӕрды рамбылдтой командӕ Гӕлӕбутӕ ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕ бӕлон дӕр ӕвзӕр нӕ хъазыдысты ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы ма фехӕлой, тыххӕй сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ тынг зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад равдыстой амы хъомылгӕнинӕгтӕй та нысан кӕны семӕ кӕй кусы тынг хорз ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ уӕ зӕрдӕтӕ уӕ талыхатдӕр цины стъӕлфӕнтӕ.